Bien-aimé, ce matin est un nouveau départ. Une nouvelle page s'ouvre devant toi, et c'est une grâce divine. Dieu t'a donné le souffle de vie aujourd'hui pour une raison. Il a un plan parfait pour toi. Trop souvent, nous nous réveillons avec le poids des soucis d'hier, avec des pensées qui nous oppressent, avec des inquiétudes pour l'avenir. Mais aujourd'hui, je veux que tu fasses un choix radical. Commence cette journée avec la force de Dieu, avec foi, avec assurance. Regarde autour de toi. Le soleil se lève sans effort, les oiseaux chantent sans crainte. La nature suit son cours parce qu'elle sait que Dieu pourvoit. Alors pourquoi t'inquiéter? Si Dieu prend soin de la création, combien plus prendra-t-il soin de toi, son enfant bien-aimé? Le matin est un moment puissant. C'est un moment où ton cœur et ton esprit sont frais, prêts à recevoir de nouvelles directions, à embrasser de nouvelles bénédictions. Mais trop souvent, nous laissons l'ennemi nous voler ce moment en remplissant nos pensées de doute, de crainte et de distraction. Ne laisse pas les circonstances dicter ta journée. Ce n'est pas ton passé qui contrôle ton avenir. Ce n'est pas ton ressenti qui définit ta victoire. Ce n'est pas ce que disent les autres qui déterminent ta destinée. Seul Dieu a le dernier mot. Et ce matin, il veut que tu marches dans sa paix, sa force et sa puissance divine. Lève-toi avec une mentalité de victoire. Tu n'es pas appelé à commencer ta journée avec la crainte, la confusion ou la fatigue spirituelle. Tu es un guerrier, une guerrière de Dieu. Aujourd'hui, déclare avec moi, « Je ne crains rien, car mon Dieu est avec moi. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera aujourd'hui. Je suis fort en Christ, prêt à conquérir cette journée. » La parole de Dieu dit dans Psaume 118, verset 24. « Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. » Cela veut dire que cette journée est un cadeau, un don précieux que Dieu t'accorde. Vas-tu la gaspiller en inquiétude ou vas-tu la saisir avec foi et gratitude? L'ennemi ne veut pas que tu te réveilles avec force. Il veut que tu commences ta journée en te sentant faible, dépassé, préoccupé. Mais aujourd'hui, tu vas choisir de lui résister. Tu vas choisir de proclamer la victoire dès maintenant. Écris en commentaire. Je commence cette journée avec la force de Dieu. Partage cette introduction avec quelqu'un qui a besoin de motivation ce matin. Dans un instant, nous allons prier ensemble. Prépare ton cœur, car cette prière va briser les chaînes, ouvrir des portes et t'équiper pour marcher dans la paix et la puissance divine. Seigneur Tout-Puissant, Père d'amour et de miséricorde, en ce matin béni, je me tiens devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Tu es celui qui renouvelle mes forces, qui veille sur ma vie, qui ouvre les portes devant moi. Merci, Seigneur, pour le souffle de vie que tu m'accordes aujourd'hui. Merci pour cette nouvelle opportunité de te servir, de marcher sous ta lumière, de voir tes bénédictions se manifester dans ma journée. Seigneur, ce matin, je déclare que je suis plus que vainqueur en toi. Peu importe les défis qui se dresseront sur mon chemin, je choisis de marcher avec confiance. Peu importe les obstacles, je choisis de les affronter avec foi. Peu importe les pensées négatives, je les rejette et je remplis mon esprit de ta vérité. Il est écrit, « Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Ésaïe 40, versets 30 et 1. Seigneur, je refuse de commencer cette journée dans la peur, dans le doute ou dans la fatigue spirituelle. Je revêts l'armure de Dieu. Je prends l'épée de l'Esprit, qui est ta parole. Je marche avec assurance, sachant que tu es avec moi. Seigneur, je te remets cette journée. Guide mes pas, éclaire mon chemin. Donne-moi la sagesse dans mes décisions. Donne-moi la paix dans mon cœur et la force dans mon esprit. Père, je prie aussi pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Si quelqu'un se sent découragé, remplis-le de ton courage. Si quelqu'un est malade, envoie ta guérison divine. Si quelqu'un traverse une difficulté, ouvre-lui une porte miraculeuse.
Si quelqu'un est sous l'attaque de l'ennemi, protège-le par ton sang précieux. Seigneur, je proclame que cette journée sera remplie de ta faveur, que la joie remplace la tristesse, que la force remplace la fatigue, que la foi remplace le doute. Seigneur, je crois que tu es déjà en train d'agir dans ma vie. Tu es le Dieu des miracles et je t'adore pour tout ce que tu fais. Je déclare que je suis béni, protégé et rempli de ton esprit. Dans le nom puissant de Jésus, j'ai prié. Si tu reçois cette prière, écris en commentaire. Seigneur, je commence cette journée avec ta force. Père éternel, Dieu de gloire et de puissance, en ce matin béni, je viens devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Avant que cette journée ne commence pleinement, je veux te remettre chaque instant, chaque seconde, chaque situation, car tu es mon refuge, ma force et mon appui sûr. Seigneur, merci pour le souffle de vie que tu me donnes encore aujourd'hui. Merci pour ta fidélité qui se renouvelle chaque matin. Merci pour ta main qui me soutient, même lorsque je ne la vois pas. Merci pour ton amour inconditionnel, un amour qui dépasse tout entendement. Seigneur, en ce matin, je t'élève et je proclame que tu es au contrôle de ma vie. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Rien ne t'échappe, rien ne peut te surpasser, rien ne peut me séparer de ton amour. Seigneur, je t'invite à marcher devant moi aujourd'hui. Va devant moi et ouvre les bonnes portes. Ferme celles qui ne sont pas pour moi. Détourne-moi de tout piège de l'ennemi. Dirige mes pensées, mes paroles et mes actions. Seigneur, je refuse d'entrer dans cette journée avec la peur, l'inquiétude ou l'incertitude. Je choisis la foi, la confiance et l'assurance en toi. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe 41, verset 10. Alors aujourd'hui, Seigneur, je déclare que je ne crains rien, car tu es avec moi. Je ne doute pas, car tu tiens ma vie entre tes mains. Je suis forte en toi, prêt à affronter cette journée avec courage et détermination. Seigneur, bénis cette journée. Que ta paix inonde mon cœur, que ta joie remplisse mon âme, que ton esprit me guide dans tout ce que je fais. Seigneur, je prie aussi pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Peu importe où elles se trouvent, peu importe ce qu'elles traversent, visite-les en ce moment même. Si quelqu'un se sent fatigué, Seigneur, renouvelle ses forces. Si quelqu'un est découragé, relève-le avec ta main puissante. Si quelqu'un est malade, Seigneur, touche-le et apporte ta guérison divine. Si quelqu'un traverse des difficultés financières, ouvre les écluses des cieux et répand ta provision. Si quelqu'un est sous l'attaque de l'ennemi, Seigneur, sois son bouclier et sa protection. Seigneur, je déclare que cette journée sera une journée de bénédiction, que le succès accompagne mes projets, que ta faveur me précède partout où je vais, que les opportunités divines viennent à moi, que les chaînes du doute, de la peur et de la stagnation soient brisées dans ma vie. Seigneur, merci parce que je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je choisis de te faire confiance, peu importe ce qui arrivera aujourd'hui, car tu es mon rocher, ma forteresse, mon refuge sûr. Dans le nom puissant de Jésus, je prie et je crois. Père céleste, Dieu tout-puissant, en ce matin béni, je viens devant toi avec un cœur humble et rempli de gratitude. Tu es le Dieu de ma vie, celui qui me donne le souffle chaque matin, celui qui veille sur moi pendant mon sommeil, celui qui me soutient même quand je ne le réalise pas. Seigneur, merci. Merci pour cette nouvelle journée qui commence sous ton regard bienveillant. Merci pour ton amour inépuisable qui m'enveloppe. Merci pour ta grâce qui me renouvelle chaque matin. Merci pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Seigneur, aujourd'hui, je décide de marcher avec toi. Je refuse d'entrer dans cette journée avec des craintes, des doutes ou des inquiétudes. Je choisis la foi. Je choisis de croire que tu es avec moi. Je choisis de te remettre chaque détail de ma vie.
Je choisis de m'appuyer sur ta sagesse et non sur ma propre compréhension. Seigneur, je t'invite à prendre le contrôle total de ma journée. Dirige mes pas. Que chaque décision que je prendrai aujourd'hui soit alignée avec ta volonté. Garde ma bouche. Que mes paroles soient remplies de sagesse et d'amour. Protège mon cœur. Que je ne laisse ni l'amertume, ni la peur, ni l'angoisse m'envahir. Renouvelle ma force. Que je sois rempli de courage et d'énergie pour accomplir tout ce que tu as prévu pour moi aujourd'hui. Ta parole dit dans Proverbes 3, versets 5 à 6. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Seigneur, aujourd'hui, je choisis de m'abandonner entre tes mains. Je ne veux pas avancer seul. Je ne veux pas faire confiance à mes propres capacités. Je veux dépendre de toi. Seigneur, je te remets cette journée. Que ma maison soit remplie de paix et d'harmonie. Que mon lieu de travail soit sous ton contrôle. Que mes rencontres et mes interactions soient dirigées par ton esprit. Que mes pensées soient focalisées sur ce qui est bon, juste et pur. Que mes projets soient couronnés de succès par ta main puissante. Seigneur, je te prie aussi pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Si quelqu'un se sent perdu ou abattu, relève-le avec ta puissance. Si quelqu'un souffre dans son corps, Seigneur, envoie ta guérison divine. Si quelqu'un traverse des épreuves, donne-lui ta paix et une solution miraculeuse. Si quelqu'un a besoin d'une percée financière, ouvre les portes du ciel et répands ta bénédiction. Si quelqu'un doute de ton amour, rappelle-lui combien elle est précieux pour toi. Aujourd'hui, je déclare que cette journée est sous ta protection divine. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Aucun piège de l'ennemi ne m'atteindra. Aucune circonstance ne pourra voler ma paix. Rien ne pourra me séparer de ton amour. Seigneur, je t'adore, je te loue, je t'élève, car tu es un Dieu fidèle. Je commence cette journée avec force, avec foi et avec assurance, sachant que tu es avec moi à chaque instant. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié. Père éternel, en ce matin nouveau, je viens humblement devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Avant même que je ne fasse un pas dans cette journée, je veux me tourner vers toi, mon refuge, ma force et mon soutien inébranlable. Merci Seigneur, pour le souffle de vie que tu me donnes encore aujourd'hui. Merci pour ton amour fidèle, qui m'entoure et me garde à chaque instant. Seigneur, merci pour cette nouvelle journée qui commence sous ton regard bienveillant. Merci pour ta protection pendant la nuit. Merci pour tes anges qui ont veillé sur moi et ma famille. Si je me lève ce matin, c'est uniquement par ta grâce. Seigneur, aujourd'hui, je ne veux pas avancer seul. Je veux marcher sous ta direction divine. Je veux que chaque pas que je fais soit conduit par toi. Je t'invite, Saint-Esprit, à prendre toute la place dans mon cœur, dans mon esprit, dans ma maison, dans mes pensées et dans tout ce que je vais entreprendre aujourd'hui. Ta parole déclare dans Psaume 37, verset 23, « L'Éternel affermit les pas de l'homme, et il prend plaisir à sa voie. » Alors aujourd'hui, Seigneur, affermis mes pas. Ne me laisse pas trébucher, ne me laisse pas m'égarer. Sois mon guide, ma lumière, mon conseiller et ma sagesse. Seigneur, je t'élève tout ce que je vais entreprendre aujourd'hui. Bénis mon travail, mes projets, mes engagements et mes responsabilités. Ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne sont pas pour moi. Protège-moi des mauvaises décisions, des distractions et des pièges de l'ennemi. Accorde-moi la force d'accomplir tout ce que je dois faire aujourd'hui, avec excellence et détermination. Seigneur, je sais que cette journée ne sera pas sans défi, mais je refuse d'avoir peur, car tu as promis que tu serais toujours avec moi, que tu ne me délaisserais jamais, que tu marcherais devant moi et que tu me porterais lorsque je suis fatigué. Seigneur, aujourd'hui, je déclare, aucune arme forgée contre moi ne prospérera, aucun plan du diable contre ma vie ne réussira, aucune parole négative ne pourra me détruire,
Aucune situation ne pourra me voler ma paix et ma joie. Je suis plus que vainqueur par Christ qui me fortifie. Seigneur, je prie pour tous ceux qui écoutent cette prière. Seigneur, je ne suis pas seul à me lever ce matin. Il y a d'autres frères et sœurs qui, comme moi, ont besoin de ta présence. Pour celui qui se sent faible, renouvelle sa force. Pour celui qui est malade, envoie ta guérison divine. Pour celui qui est inquiet, remplis son cœur de paix. Pour celui qui est dans le besoin, Seigneur, ouvre les écluses des cieux et pourvois. Pour celui qui se sent seul, enveloppe-le de ton amour. Seigneur, tu connais chaque personne qui écoute cette prière. Tu sais ce qu'il y a dans nos cœurs. Tu sais ce qui nous pèse. Tu connais nos combats. Alors aujourd'hui, Seigneur, viens intervenir dans nos vies. Manifeste ta puissance. Montre-nous que tu es un Dieu vivant, un Dieu qui agit, un Dieu qui exauce. Seigneur, je dépose entre tes mains toutes mes craintes, toutes mes préoccupations, toutes mes incertitudes. Je ne veux plus porter de fardeaux inutiles, je te les remets, car tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Seigneur, je choisis de marcher avec confiance aujourd'hui. Je choisis d'avancer avec foi. Je choisis de ne pas m'inquiéter. Je choisis de déclarer la victoire sur cette journée. Je choisis de croire que tu es en train de préparer quelque chose de grand pour moi. Seigneur, merci pour ton amour. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta présence. Je te fais confiance, je t'adore, je te loue et je proclame que cette journée sera bénie, victorieuse et remplie de ta gloire. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, j'ai prié. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos,
toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David. Il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion. Il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu, je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 14, au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis.
Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents, qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant, préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres, que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi, je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse.
Nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, es-is, loi, et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice.
Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance, louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ceux qui sortent de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche.
Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent, les fils de l'étranger sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux,
et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent. Tu les rendras tels qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent.
Ils ouvrent contre moi leurs gueules, semblables aux lions qui déchirent et rugit. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours.